Yog tsis muaj niam yeej yuav tsis muaj koj. Thaum koj niam laus lawm, koj yuav tsum paub pauj koj niam txiaj ntsig. Yog koj ua li ntawd koj niam yuav nyob kaj siab. Lub tsho kuv yuav coj peb tham hnub no yog lub, tej zaum peb tsis tau xav txog lub tsho uas niam muab rau koj. Nyob hauv lub ntiaj teb no tsuas yog yus niam thiaj hlub yus xwb. Nyob hauv lub qab ntuj no tsuas yog koj niam thiaj hlub koj xwb, koj niam thiaj muab tau lub tsho rau koj. Lub tsho no yog li cas? Peb ua neej nyob thaum peb pib xeeb nrog peb niam lub plab xwb ces niam twb xaws ib lub tsho nqaij rau koj lawm. Kuv tham txog lub tsho nqaij ntawd na. Thaum koj pib xeeb hauv koj niam lub plab, Vajtswv pub koj los ua lub hlwv ntshav nyob rau koj niam lub plab xwb ces koj niam twb dua hlo koj niam ib qho nqaij los mus xaws kiag ib lub tsho rau koj hnav thaum ntawd. Koj niam twb lauj kiag koj niam ib txog leeg coj los ua xov xaws kiag lub tsho no rau koj li lawm. Tej zaum koj yuav tsis agree qhov no, tiam sis peb cov ua niam kuj tsis paub nej, kuv saib kuv niam thiab kuv saib niam xib hwb mas tej co niam mas txaij plab hlaub, tej co niam mas txaij plab. Yus yug me nyuam es plab txaij tag, yus yug me nyuam plab hlaub txaij tag, caj npab txaij tag. Koj tsis tau taub qhov lawv txaij li ntawd. Nws rho ib txoj leeg ntawm qhov ntawd los mus xaws ib lub tsho rau koj hnav lawm. Qhov ntawd pawv ib txoj xov, ces qhov ntawd ntuag, ces qhov ntawd txaij. Es thaum peb xeeb rau hauv peb niam plab xwb ces peb niam twb xaws ib lub tsho nqaij rau koj hnav lawm. Koj nyob hauv koj niam plab tau cuaj lub hlis, niam yeej paub meej meej hais tias kuv tus me ntxhais, kuv tus me tub yuav tshwm sim los ua neeg hauv kuv lub plab no rau cuaj lub hlis no. Niam dua hlo niam ib sab nqaij los mus xaws kiag ib lub tsho rau koj hnav. Niam dua niam rub hlo niam ib txog leeg los mus ua xov xaws kiag lub tsho no rau koj hnav. Koj nyob hauv koj niam lub plab, koj niam mam li noj los mus yug koj. Koj noj koj niam tej roj tej ntshav loj hlob hauv koj niam lub plab cuaj lub hlis. Ua ntej koj yuav yug los ua neej hauv ntiaj teb no xwb, koj niam twb npaj ib co khaub ncaws rau saum neej no tos koj tib si. Muaj ntau zaus peb mus ua baby shower rau nej cov ua niam muaj me nyuam, mas nug hais tias tus me nyuam yog me nyuam ntxhais ces sawv daws twb npaj khaub ncaws me nyuam ntxhais. Tus me nyuam no yog me nyuam tub ces twb npaj khaub ncaws me nyuam tub. Tab sis cev tsoos tsho uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau koj hnub no yog cev uas koj niam txaws rau koj hnav nyob hauv koj niam lub plab. Thaum koj xeeb rau hauv koj niam lub plab xwb ces koj niam twb muaj ib ce khaub ncaws rau koj hnav. Kuv ntseeg hais tias yog peb ncaim lub ntiaj teb no, tus uas yuav quaj plhws ntshis peb, dai lias peb, yuav xaws ib ce khaub ncaws rau peb hnav coj mus faus rau av. Kuv ua neej tau 53 xyoos no, kuv tsis pom ib tug me nyuam twg tuag es niam thiab txiv yuav qab siab noj mov. Tab sis kuv pom cov uas niam thiab txiv tuag es me nyuam qab siab noj mov, qab siab haus npias, qab siab tawm mus haus luam yeeb npaum zoov. Muaj ib tug me tub, nws hu ua Koob Meej.